Ioan pennod 12, adnodau 20 i 36. Roedd rhai pobl oedd ddim yn Iddewon wedi mynd i addoli yn Jerusalem adeg gwyl y Pasg. A dyma nhw'n mynd ar Philip oedd yn dod o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Syr, dyn ni eisiau gweld Iesu. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, ac wedyn aeth y ddau ohonyn nhw i ddweud wrth yr Iesu. Ymateb Iesu a dweud fel yma, Mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy hanrhydeddu. Credwch i fi, os nad yw hedyn y wenydd yn disgyn yr addeiar a marw, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach, ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os ydych chi am fy ngwasanaethu i, mae'r rhaid i chi ddilyn yr un llwybr â mi. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa y fi. Yr rhai sy'n fy ngwasanaethu i fydd Duw, fy nhad, yn ei anrhydeddu. Dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd, beth allai ddweud? O dad, achub fi rhag y profiad ofnadw sydd i ddod? Na, dyna pam dwi wedi dod. Dad, dangos ti mor bwych wyt ti. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, dwi wedi gwneud hynny, a byddai'n gwneud eto. Roedd rhai o'r bobl oedd yno yn meddwl mai sŵn taran oedd, ac eraill yn dweud, na, angel sydd yn siarad ag ef. Ond meddai Iesu, eich mwyn chi daeth y llais, dim erbyn mwyn ni. Mae'r amser wedi dod i'r byd gael ei farnu. Bydd Satan, tywysog y byd hwn, yn cael ei daflu allan. A phan ga i fy nghodi fyny ar y groes, byddai'n tynnu pobl o bob man ata i fy hun. Dywedodd hyn mwyn dangos sut oedd yn mynd i farw. Mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fod y Meseia yn mynd i aros am byth byddai'r dyrfa wedyn. Felly am beth wyt ti'n sôn? Pam wyt ti'n dweud fod rhaid i fab y dyn farw? Pwy ydy'r mab y dyn yma wyt ti'n sôn amdano? Yna dywedodd Iesu wrthynt, bydd y golau gyda chi am ychydig mwy. Cerddwch yn y golau, tra mae gyda chi, rhag y tywyllwch gael y llaw uchaf arnoch chi. Dydy'r rhai sy'n cerdded yn tywyllwch ddim yn gwybod ble maen nhw'n mynd. Cerddwch yn y golau tra mae gyda chi, mwyn i chi ddod yn bobl sy'n olau. A roedd o ddweud hyn, dyma Iesu mynd i ffwrdd ac yn cadw o'i golwg nhw.
to